Uy, baka bisa lihat benda. Kelari burung apa tadi? Burung kaktua. Itu. Bela burung apa? Apa lihat? Itu Pak. Itu burung apa? Oh itu. Hah? Itu burung merpati. Tahu lagi burung apa ya? Bisa begitu nih. Bisa lupa. Main lagi juga ya. Macam belum sultan lupa kan? Goyang. Makan apa? Aku mau berdiri. Ini patah le. Siang. Mbak, ini pada kenapa? Bapak. Celana robek kok.